saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Ĩtũkũmbanĩsye maũvoo me kĩvathũkany'o kuma Ũkamba na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ mbee, na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kũweta kana mĩatĩanĩo ya Azimio ndĩna kĩeleelo kya kũuna mwene nthĩ. Mũyumbe wa Masakũ Caleb Mule kũweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na atongoi onthe kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti kwathana kũthũkũma na mũvĩa wa kĩsomo na asyai kwaĩlya kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ. Na ayumbe kauta kuma ĩlembetanĩ ya Africa kũkomana kũneenanĩsya ũndũ matonya kũmina ũwau wa TB vaa ĩlembetanĩ ya Africa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩw'a nĩ ngalĩko ya ũlei yĩna kĩeleelo kya kũthĩnĩkĩa mawoni kana mawendi ma atongoi ala meũleana na ũtongoi wa silikalĩ, ĩndĩ ti mathĩna ala mekũmbĩlĩte mwene nthĩ. Ũũ nĩ ũneeni wa mũyumbe wa Kibwezi kya ũthũlonĩ wa sua Mwengi Mutuse, ũla aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka kĩlĩonĩ mbunge kĩu kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo wathuthya mbaĩ ya Mũkamba kwĩvathana na kũtũmĩwa naĩ nĩ ateti na kũtethya mawĩa moo kwĩyũkĩlya kĩũkwati. O ĩngĩ ayenda Akenya kũnenga silikalĩ ĩvinda ya kũmathũkũma kwĩanĩĩsya mawatho na kũete maendeeo ala yanenganie ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve. Ken Mũlinge nũkũelesya. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mutuse nĩwaweta ene nthĩ ta mo methĩĩtwe maikwata wasyo wa andũ moo, kũtiwa nĩ thayũ na angĩ kũkwata maũmĩsye kĩla ĩvinda ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio kasiĩtye maandamano vaa nthĩ ya Kenya. Maandamano ala aweta ta nzĩa ya ndongoi sya ngwatanĩo ĩĩ ya ũlei kwĩmanthĩa kĩlungu kyake kĩsilikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Vaa enda ene nthĩ kũeka kũtũmĩka naĩ nĩ ateti ma ngwatanĩo ĩĩ kwĩanĩsya mawendi moo na kũmatia mataanĩ. Vatha ketha sio wasyo nĩ kwa nĩ kwa mũsyai na nĩ kwa mũndũ ũla wĩ vuvu. Na andũ aya me Ilovi, na yĩtwa Raila na Kalonzo, mekũweta maandamano. Ndũkona mayũka kũkwĩvĩsya mochari, ndũkona mayũka kũũthikĩa kana, na maikaya naku. O me kuku. Na ĩndĩ kwaku andũ maingĩvĩte nĩw'o makethwa mesanĩ. Mũndũ kwĩtw'ĩkana, ai, Kenya nĩkũkuie andũ aingĩ mũno mwa atongoi aa maneene. Kũneena kwĩthwa nĩ ĩvu ya mũndũ ya mũno. Naku kwaku nĩ kĩĩ? Ĩsĩ alĩ mũngwatye? Ĩĩ, mũikatũmĩwe na andũ ĩ, mũtw'ĩke ngasi sya mũndũ kũkũna syĩndũ ĩ yake na kũmantha ũtongoi mũkonaa esĩlĩte kũwe na ndeke, nĩ nthakame yenyu nĩyo. Kyumwanĩ kĩĩ, ndongoi ya ũlei Raila Odinga naumbũlile President wa nthĩ ya Tanzania Samia Suluhu ta wavikĩte vaa nthĩ ya Kenya kwaĩlya ũneeni katĩ wake na President William Ruto. Nzika ĩyo nĩ sya kũmina mwaki wa kĩũteti ũla ũnaĩ ũnambĩĩsya kwakana kwĩsĩla maandamano ala manatiie andũ mbee wa 30 mate na thayũ. Angĩ mena maũmĩsye mai na viasala sya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya kwanangwa. Ĩtambya yĩla ĩnasukumie President Ruto kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Twitter kũweta ta wĩyũmbanĩtye kwĩka ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na Odinga kũmina ngusanĩsyo ii. Ĩndĩ wakana ũũ, Mister Odinga aweta nde na mũĩkĩĩo na ũneeni ũũ wa Ruto, vandũ vake aenda vethĩwe na mũndũ wa kũmakwatany'a na kũtongoesya ũneenany'a ũũ. Kumana na ĩtambya yĩĩ, Mutuse aiweta Odinga ta ũkũmantha mwanya silikalĩnĩ, ĩndĩ ti kũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle ũndũ wĩthĩĩtwe aiweta e mũamba na ndongoi ingĩ sya Azimio Oka. Maandamano nĩ mwakũna no ithyĩ mwesa kwasya mwĩke ata? Mũũngamye. Mũsumbĩ amwĩa ĩ, ona Raila ĩ, ona eka kũneena na andũ makwa, nyie nĩ tayari kũneena naku. Asyoka nake asya ĩ, yu nĩ ndikwenda ũneena na mũsumbĩ, nĩenda ve mũndũ ũngĩ vu katĩkatĩ. Yu nakũlya ĩ, yu ve ũndũ na mũno. Kana ti w'o ĩndĩ, oke tũneene. Oke tũneene, nĩtwĩsĩ kĩla ũkwenda, na nĩkyo ũtekwata. Wĩsĩ kana wenda anengwe kana tũete andũ. Nditio nĩ mũngwati ivi, anengwe kana tũete andũ. Aiye, twĩkĩe lelũ lami, tũetee syana lĩu, kana tũnenge Raila mang'otele asu na kũyĩkala kwa ithyĩ ou. Nĩ mũngwatye. Ĩĩ, nũndũ nthĩ ĩno ndĩtw'ĩka ya mũndũ ũmwe. Nĩ sawa sawa. Mutuse aiweta silikalĩ ta ĩna mĩvango mĩthĩanu ya ũndũ wa kũendeea kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, aiweta kĩĩ kĩĩsa kwĩkĩka kwa ĩvinda ĩkuvĩ ũndũ Azimio Oka ĩkũsukumĩa kwĩsĩla maandamano. Maandamano ala waweta ti mo ũsũngĩo, ayenda mbaĩ ya Mũkamba kwĩvathana vyũ namo. Mĩsukosuko ĩno ĩ Kenya nĩtũũmina. Na ngalama ya maisha nĩtũsyaĩtye ĩthee, no ngalama ya maisha ndĩolwa nĩ maandamano. Ĩsu nayo nĩmũmbelewa. Ngalama ya maisha ndĩolwa nĩ kyaũ? Nĩ maandamano. O nenyu nĩmwĩsĩ. Yu ta vaa ithyĩ tũĩsaa lelũya. Kana ti w'o ningĩ? Lelũya ngalĩ ĩteũvĩta, vaa mũndũ wĩ makĩndũ nĩtwakw'a. Ũngĩ tũkũnaa. Kana ti w'o ĩndĩ? Ũu no mpaka ngalĩ ĩvĩte, ĩkenda tũkũne vaita, ĩkenda wĩse ĩthĩa andũ maitũ nĩmeka ata? Nĩmasonga na mbee, na tũiendeesya maũndũ ala angĩ twĩkaa. Mutuse aneena kĩĩ kavindanĩ kala wathiũũka masukulunĩ kauta ma kĩlio mbunge kyake kya Kibwezi West kwambĩĩsya mĩlati ya maendeeo ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma amanyĩw'a kũsomea. Ndambũka ĩla yambĩĩsye sukulunĩ wa mũsingi wa Ngũkũnĩ wodinĩ ya Makĩndũ na kũthelela sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlala wodinĩ ya Emali Mũlala, vala mũmbunge ũũ ũvanĩĩe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 72 kwĩka mĩlati ya maendeeo 53 kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West mwakanĩ ũũ wa mbesa kwĩsĩla mũvothi wa kĩnandũ kya CDF. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nĩwathana kũendeea na kũkwatĩanĩa na atongoi onthe silikalĩnĩ ya katĩ nĩ kana kwĩanĩĩsya mawatho ala ũnanenganĩte kwa ene nthĩ kĩlionĩ mbunge kyake. Mule aneena nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kwosa mawoni kwa ene nthĩ meũkonia maendeeo kĩsionĩ kya Ĩnyoonĩ kĩla kĩ Mũtitũnĩ, kaunti ya Masakũ, vala ĩngĩ wathana kwaĩle soko wa Mũtitũnĩ ĩtina wa atandĩthya kwĩthĩwa maithũkũmĩa mawĩthyũlũlũkonĩ mate maĩlu. Daniel Mwongela nũkũelesya. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso ndaneena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ kuma wodinĩ ya Ngelanĩ Mũtitũnĩ Ward kwosany'a mawoni ĩũlũ wa waki wa kĩao kya Ĩnyoonĩ, o ũndũ ũmwe na kwaĩlwa kwa soko wa Mũtitũnĩ, nĩwathana kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na silikalĩ ya katĩ nĩ kenda ene nthĩ matonye ũvikĩwa nĩ maendeeo, na mbũla kana wĩa ũsu wa kwaĩlwa kwa kĩao kya Ĩnyoonĩ, o ũndũ ũmwe na soko wa Mũtitũnĩ, nũkwambĩĩsya ungu wa ĩvinda ĩkuvĩ yũkĩte. Market ya Mũtitũnĩ naendie vu neethĩa kwoou wĩthĩaa iveti syũkĩlĩtye maaũ, kĩw'ũ kĩvĩte, ndaka nthei, ena syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mũinetaa yĩla ĩnene, na nĩmũenda ene kabro vaa nthĩ, nĩ kenda mũkateaa vandũ vaseo. Ũũya mbunge naekeiwe komitiinĩ ya Urban Development and Housing, na nĩyo in charge ya market nene na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Soko ya Mũtitũnĩ nĩ lazima tũtaeka drainage. Soko ya Mũtitũnĩ nĩtwĩkĩa kabro nĩ kenda aamwaitũ na ala meũtandĩthya vau wĩse ĩthĩa metandĩthya vandũ vatheu. O ĩngĩ nĩwaumbũla kana walani wa kwĩkĩwa sitima isionĩ syonthe nĩwambĩĩisye na kũlya ene nthĩ maikese ĩtĩkĩla kwĩtw'a mbesa nĩ amwe ma maovisaa alũsani kuma mũveanĩ wa ũnyaĩĩkya wa sitima, nũndũ sitima ũsu wĩtha ndwĩkĩwa vate ndĩvi, ĩndĩ ũkaĩvawa o mbola. Nĩtũandĩkĩthya ala mate na sitima kũla kwĩ transformer syenda maximization, nĩtũũ maximize nĩ kenda kĩla mũndũ akwate sitima. Na sitima mũikakengwe nĩ mũndũ, mũĩve mũndũ sitima. Ũsu eĩtha ndamũkoni. Ti ĩmwe. Sitima wĩũka nginya kwaku nza na ũkaĩvaa na token. Ndwĩkĩa token, ketha weekĩa 1000, sitima ila 15,000 waĩle kũĩva ikatilwa 200. Wenda ũmina 15,000 syaku, nũndũ cost ya kwĩkĩa sitima kwaku nĩ 15,000. Na nĩ nũndũ 15,000 mũndũ kũkwata oyu vena vinya, iispreadiwa kana iiaanw'a, ndwĩthĩa mũndũ akaĩvaa kwa token. Nĩ ũneeni ũla wakwatanie MCA wa ward ya Mũtitũnĩ Ngelani Ward, Joanna Mũnyao, ũla nake waelesya kana vena vata wa atongoi kũatĩanĩa vamwe na kwĩvetangana na siasa sya kwaany'a ene nthĩ na kũmathooesya sela ite mbaĩlu. Silikalĩ ĩendee na ũvangĩthw'a, na kĩndũ kyonthe kĩkwete ũvangĩthw'a o na kwaku. Ve o saa vethaa mĩkũlũlano, o na ũkatitũka kw'oko vaa ũivangĩthw'a ũ kw'oko kũvoe, ndũlea ũkua mbu. Na akoka vaa amwĩe kũna no, nake ailolatya kĩao kũya, ailolatya syĩndũ ila ingĩ ũkũmũtavya, ndetha atũmĩa akili. Vau ti ĩmwe. Kwoou no tũtetĩkĩlaa, o aĩle, we oyĩw'e aĩle ũkũna no, no tũketĩkĩlaa akamba ũkũna yes, nĩ kana tĩvikĩwe nĩ syĩndũ. Vau ti vaseo. Ĩndĩ nakwa nyie ndiũmwĩa, nĩngwĩsa ũmũtavya syĩndũ ila imwe, nakwa nĩendee na kwĩka, Soko wa Mũtitũnĩ ayaka, ve syĩndũ kĩmwe ta kĩw'ũ, ve ndovoi nĩnaendie namantha kona ĩngĩ ĩkwĩnzwa nĩ kana ĩtũnenge kĩw'ũ vaa slaughter, ĩtũnenge kĩw'ũ vaa sivitalĩ. Kĩw'ũ kĩla kĩtũmĩkaa vo nĩ kĩw'ũ kya green, na ĩtũnenge kĩw'ũ sokonĩ ũsu wa Mũtitũnĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩaonĩ kya Ĩnyoonĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi ya kanisa wa Salvation Army ũtongoinĩ wa kaũvonge wa umĩlonĩ wa sua, Colonel Ann Kĩamba, nĩwaumya ũthuthyo kwĩ atongoi vamwe na ene nthĩ kũnyaĩĩkya ũtũmani wa mũuo kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩvũĩlwa nĩ maũito na mũaanĩko wa kĩũteti. Kĩamba aneena ũũ kavindanĩ kala kanisa ũũ watambũka sivitalĩnĩ wa Makueni Level 5 kũnengane syĩndũ sya ũtethyo kwĩ awau sivitalĩnĩ ũsu wĩ vo sivitalĩ wa Aamwaitũ kũtethekea. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Atĩĩi ma kanisa wa Salvation Army makĩtonyela sivitalĩnĩ wa Makueni Level 5 mũsyĩnĩ wa Wote, na vala metwaĩte ũtethyo kwa awau ala me wodinĩ, na mũno mũno sivitalĩnĩ wa Amwaitũ wa kũtethekea wa Mother and Child Hospital. Matongoew'e nĩ ndongoi yoo kĩtengonĩ kya ũthũkũmi kwa aka ũvongenĩ wa umĩlonĩ wa sua, Colonel Ann Kĩama, nĩmatonya kũnyaĩĩkya nginya ũtethyo wa syĩndũ sya kũtetheesya kũthesya sivitalĩ, na vala ndongoi ĩno yakũlya ndĩni syonthe kũsyokea mũtuo wa kũtũnga kw'oko kũla kwĩ andũ, ti kĩeleelonĩ kya kũkusya andũ, ĩndĩ nĩ kũnyaĩĩkya wendo kwĩsĩla ũtethyo. Kwa hivyo bado ninaalika hata wale ambao ni wa makanisa mengine, hata mashirika ya serikali, tuweze kutazama sehemu kama hizi za mahospitali, tuweze kuangalia tunaweza tukafanya nini, what can we do to support our county hospitals, to support the county governments in running the hospitals in peaceful manners, kukuja kuona wale wagonjwa, kuzungumzana pamoja na wao, meeting with the hospital staff, knowing their challenges, and seeing as a church how we can enter in such situations. Minista mũvĩanĩ wa mũika, mathaũ na mĩvae vaa Makueni, Nicholas Nzyoka, ũla e mũamba na maovisa ma ũima wa mwĩĩ Makueni, mamathokya atĩĩi aa sivitalĩnĩ ũũ, nĩmawetaa kana ĩtambya ya kanisa ũũ wa Salvation Army nĩ mwolooto kana nĩ wonany'o wa ndĩni ila syaĩlĩte nĩ ũkwatwa mbau, kũ akĩthuthya mashirika na makanisa ala angĩ kwosa ngelekany'o. Na nĩmaete consignment ya syĩndũ mbingĩ ila syĩkwonany'a mo mena wendo mwingĩ mũno, na nĩndonya kwasya nĩ ngelekany'o kwa andũ angĩ ma wendi mũseo meke o tamo, na nĩngũkũlya mashirika onthe ma serikali, o na mate ma serikali, mose mwanya o namo meke ta ũu. Ĩsu noyo nzĩa ĩla nzeo tũtonya kwasya ya ndĩni, nũndũ mũĩkĩĩo ũte meka nĩ mũkw'ũ. Nĩ kavindanĩ kaa na vala nthĩ ya Kenya yĩ mawĩsĩlonĩ ma ũteti wĩ na mũaanĩko, na vala ndongoi ya kanisa ũũ yathuthya ndongoi sya nthĩ kũka vamwe na kwĩthukĩanĩsya na kwĩvathana na mũaanĩko ũla ĩngĩ ũtonya ũtuma kanisa ndĩanĩka. We are calling everyone for peace in the country. This country belongs to all of us. And as a church, we are saying, let us preach peace. Let's not preach division in the church. Because once the country divides, the church will also divide. So I call for peace, and the Salvation Army is calling for peace. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni. Ngwatanĩo ya Azimio yĩweta kana nĩkũnengane mwolooto ũkonetye ĩseso ya kũendeea kũleana na silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩ Wakyumwa tũendete. Maineena kyathĩnĩ kya mboya kya kũlilikana andũ ala manaaisye mathayũ mĩatĩanĩonĩ yoo kĩsionĩ kya Karen, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya Akenya methĩwe meyũmbanĩtye na kũũngama na ũlũmu, o tondũ ũkũelesya. The people we lost in these protests did not have to die. Those who are hurt did not have to suffer that fate. All that they were asking for was for the Kenya Kwanza regime to drop the harsh taxes and lower the cost of basic commodities. And these deaths will not make us be cowards. These deaths will not stop us from pursuing the cause. These deaths will give us strength and courage to soldier on. Hiyo ndio inaonekana ya kwamba serikali iko na uoga na wanaogopa wananchi ambao they are supposed to rule them, to govern them. Kwa hivyo sisi tunasema we are not going to slow down, tutaendelea na tutasimama na wananchi kwa sababu those are the mandate that we are given by the people of Kenya. Kũngĩ nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũthũkũma vamwe na asyai na mũvĩa wa kĩsomo kwaĩlya kĩsomo vamwe na kwĩanĩĩsya ndoto sya amanyĩw'a. Wavinya aneena sukulunĩ wa eĩtu wa Kathianĩ vala waweta kana ndeĩsa ĩtĩkĩla maũndũ mathũku ala matonya ũvĩngĩĩsa kĩsomo masukulunĩ. Aimathuthya amanyĩw'a kwongela kĩthito nĩ kana kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti aivulana na amanyĩw'a na asyai vamwe na alimũ nthĩnĩ wa sukulu wa eĩtu wa Kathianĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa maũsũngĩo maseo ma mũtiani, vamwe na kũmatuva amanyĩw'a nĩwakatha matambya ma asyai ma kũkwata kĩsomo mbau. Aiweta kana vate ngwatanĩo kĩsomo kĩikavikĩa na kwaĩla, na nĩ ũseo makethĩwa na ngwatanĩo kenda kũtetheesya amanyĩw'a kũsoma. Wazazi pia, thank you so much for supporting the school, because the school cannot move without you. If the teacher, the students, and the leaders work together, education grows in our country. Ngavana Wavinya athingĩlĩĩla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩtye kũthũkũma vamwe na asyai na alimũ kũkwata kĩsomo mbau na kũĩkĩĩthya kana nĩkyaĩla kwĩ amanyĩw'a, vamwe na kwĩanĩsya ndoto sya amanyĩw'a ala maendee na ũsoma nthĩnĩ wa masukulu onthe ma kaunti ĩno ya Masakũ. Mimi nataka kuhakikishia kama gavana wa Machakos, mimi niko tayari kufanya na walimu na mashule ndio watoto wetu waweze kuendelea na education yao iende level ya juu. Mimi in collaboration with the national government for the benefit of our people, and Machakos is a peaceful place. Ni sawa? O ta ũu nĩwakany'a na kũleana na maũndũ mathũku ala matwaĩwe vakuvĩ na masukulu na kũvĩngĩĩsa kĩsomo, ta kana ningĩ nũkũĩkĩĩthya kana mawĩthyũlũlũko onthe ala me kĩthĩo mbunge kya Kathiani na kũndũ kũla kũngĩ nĩmaĩla mevo masivitalĩ kenda amanyĩw'a kũsoma nesa. Disrupts schools. Okay? Any violence that disrupts schools, I condemn. I want peace for my children when they are in school. Na nimewaimprovia hospitali hapa, I'll continue improving the Kathiani hospital hapa, hata nimewawekea solar, madawa, madaktari, wards nitaimprove. So parents, I'm the bigger mother now. Si ni sawa? Watoto wakiwa hapa, tutawachunga. O ta ũu nĩwendekethya alimũ mavikĩe na ũnewa ĩvinda yĩanĩu kũsomethya amanyĩw'a. Eweta kana alimũ mesĩlaa ĩvinda yũmũ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmeka nesa na mathaũ moo nĩmaalyũka kwĩsĩla nzĩanĩ ila syaĩlĩte. Teachers, we appreciate you. We know you are the greatest parents. Sisi tu ni, what do I say? Kazi yetu ni kuwapanga tu watoto vizuri, kuwalea na kuwaleta kwenu, lakini wakati mwingi nyinyi ndio mnawalea. Tunawashukuru sana watoto wetu as you walk, and not the form fours, even all the other students here. Just know you're highly favored and blessed children of God. Okay? Na msikize walimu wenu, mkuwe na discipline, na mkifanya hivyo, you'll even be the president. I can see presidents here, I can see governors. Sisi ni wazazi na tuko hapa, but we do not spend a lot of time with our children. Our children spend time with the teachers. We don't take you for granted. We appreciate you. Kathiani Girls is going to be the alliance of Kenya in the mighty name of Jesus. Na itakuwa hivyo tukitia nini? Bidii and discipline. Ke mwene kĩvĩla wa maũndũ ma maendeeo na mĩvango ya sukulu, Doctor Daniel Yũmbi, eweta kana mĩvango yonthe ya kũkwata kĩsomo mbau nĩĩkĩĩthĩtw'e nthĩnĩ wa sukulu ũyũ. Mwalimũ mũnene wa sukulu, Damaris Mũnyao, nake aimakũlya asyai kwĩthĩwa na ĩvinda yĩanĩu na amanyĩw'a yĩla me mĩsyĩnĩ, kenda kũmaeleangwa mbeange, na ĩngĩ kwĩanĩsya ndoto syoo kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Kusema ya kwamba kama Board of Management tumejitolea kuhakikisha ya kwamba wanafunzi wanapewa vifaa vinavyofaa na walimu wale wanaostahili wanapatikana ili tuendelee mbele. It means we all move from secondary school to university. And because now we have done it, now we are turning to the career path. It is not an easy task. It involves all stakeholders in the school because there are schools who try to get one and they don't get. Parents, discipline, let us help to uphold the discipline of the students. Let us monitor them while they are still at home because we are doing our best in school. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kathianĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũwau wa kĩthũi kĩnene kana TB nĩ ũmwe katĩ wa mowau mai ala kũvikĩĩa ũmũnthĩ maendeeie kũvinyĩĩa ene nthĩ aingĩ vaa nthĩ ya Kenya, vala yu ene ianda nthĩ sya Africa mevo ayumbe kuma ikundinĩ sya kũkitana na kwĩkinyĩa kwa ũwau ũũ makomanĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi kũsũanĩa ũndũ wa kũĩkĩĩthya nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ ya Africa nĩsyakwatana vamwe kũmina vyũ ũwau ũũ. Mwene kĩvĩla wa ayumbe aa vaa Kenya na ĩlembetanĩ ya Africa, ũla nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, nĩwavithũa kana nthĩ ya Kenya yĩkĩte mũvango mũlũmu kũĩkĩĩthya tũivikĩĩa mwakanĩ wa 2030 vaikethĩwa na syĩko sya ũwau wa TB. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ayumbe kuma yalatanĩ ĩĩ ya Africa na makundi mate ma kĩsilikalĩ makomanĩte vaa mũsyĩnĩ Nairobi kũneenany'a ũndũ wa kũminana vyũ na kũnyaĩĩka kwa ũwau wa kĩthũi kĩnene. Vamwe na kwaĩlya ũito wa ũwau ũũ, nĩmaweta nthĩ ĩĩ ya Kenya nĩ namba 6 katĩ wa nthĩ syonthe ila ikũnĩkĩte vanene nĩ ũwau wa TB. Ateo ve na mĩvango mĩlũmu kũĩkĩĩthya kaũ wa kũsiĩĩa kũnyaĩĩka na kwĩkinyĩa kwaw'o nĩwasinda itulumo ila syĩvo kwa oyu. Ũũ nĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa nguthu ya ayumbe ma Africa ya kũkitana na muutĩa wa kĩthũi kĩnene. Ninyie chair wa the TB Parliamentary Caucus in Africa and vice chair globally. Kwoou kĩla tũendeesye vaa nĩ kũseũvya mĩkakati ya ũthi kũneena na ndunia yonthe mwei wa 9 kũya mũsyĩ wa New York, America, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwaendeea na kũimprove kana kwongela ũiiti wa kĩthũi kĩnene nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya na nthĩnĩ wa Africa. Na tũyongela ndawa na tũi make sure at least ndawa ĩsyavika ituonĩ syonthe sya kũiiti na sya kĩla vandũ. Mule nĩwaweta ũwau ũũ wa kĩthũi kĩnene wĩthĩawa na mũisyo mũnene mũno mathayũnĩ ma ene nthĩ, na yu eweta nzĩa ya laisi vyũ kũsiĩĩa kũvinyĩĩwa nĩ ũwau ũũ nĩ awau kũnyw'a ndawa ii na kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũtao wa matakĩtalĩ ĩvindanĩ yĩla yĩanĩĩe. Na ndyasya andũ maitũ meyumye na meyĩsũvĩana na kĩthũi kĩnene, nũndũ kĩthũi kĩnene kĩnthaa na vinya mũno kũiitwa. Na nĩnĩsĩ maendee ũla weew'a naĩ nĩmakũlya kwa ndaĩa, a make sure wavika vala vatonya kwĩtha ve ũiiti na inyw'a ndawa, na nĩmwĩsĩ ndawa sya kĩthũi kĩnene sinyusawa ũnĩ na ũke ikathela, syĩ mavinda, syĩnthaa na ĩvinda ĩasa ya ũnyuwa. Ayumbe aa kuma nthĩ ingĩ nĩmakwatie ĩvuso ya kwĩw'ĩka wasya woo mbungenĩ ya Kenya. Nguthu ya ayumbe kaũnĩ ũũ wa kũkita na TB Kenya, na ĩla yaseũviw'e mwakanĩ wa 2016, yĩthĩĩtwe ĩithũkũmana kwa vakuvĩ na makundi mate ma kĩsilikalĩ kũĩkĩĩthya tũivikĩa mwakanĩ wa 2030, ngewa ya TB nĩyathela vyũ vaa Kenya na ĩlembetanĩ yĩĩ ya Africa. The Global TB Caucus is a unique international network of political representatives with support from more than 150 countries, which works exclusively in dealing with high burden of tuberculosis across the globe. We are going to make the Nairobi Declaration, whereby we are calling on all African presidents to be available in New York in September to make sure that we make an African case to make sure that we end TB once and for all in Africa within the next season by 2030. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩmwe na sivitalĩnĩ wa kaũnti Ilovi wa Mbagathi, Ayumbe aa na atongoi ma makundi kauta mate ma kĩsilikalĩ nĩmakwata mwanya kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa masinĩ syĩ mwanya sya kwĩka ũthũimi ithimo kĩvathũkany'o. O ĩngĩ kũneenany'a na maovisaa na athũkũmi maovisinĩ kĩvathũkany'o sivitalĩnĩ ũũ, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya kũiita ũwau wa kĩthũi kĩnene vala sivitalĩ ũũ wathingĩlĩĩla vata wa ngwatanĩo na silikalĩ nene kwĩsĩla mbunge, kũlũngalya mĩao na waany'o ilovia sektanĩ ya ũiiti kũthĩnĩkĩa ngalama ya kĩthũi kĩnene kũla kwĩ ene nthĩ. Kĩkalo kĩĩ kya kũneenanĩsya ũndũ wa kũola mũisyo wa kĩthũi kĩnene nthĩ yonthe na kĩla kĩendee vaa mũsyĩnĩ wa Nairobi kĩkathela kwĩ ũnĩ. Mbaa lĩlĩ, ũwau wa kĩthũi kĩnene nĩ ũwau mũito. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa tũsũvĩane, na kentha wĩsĩ wĩna, kana nũĩw'a ta wĩna ũwau wa kĩthũi kĩnene, tata ũvike wone ndakĩtalĩ nĩ kana ũnengwe ndawa nĩ kana ũakikishe nĩwakinga family yaku, na nĩwasũvĩa a mwana a mwenyu, a mwĩĩtu a mwenyu, au na mwenyu na syana syaku, nũndũ ũwau wa kĩthũi kĩnene ũkwatanaw'a kwĩsĩla kũveva na mũndũ ũla wĩ naw'o. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka, na ĩndĩ tũendee na kwĩsiana na ũwau wa kĩthũi kĩnene. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwa ĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonyeka. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kwambatwa nĩ nthakame, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Wathanthatũ ũũ wa matukũ 22 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket. Wa kwambĩlĩlya wa matukũ 24 twĩ Kabati kwa Kanondu kũthengeanĩa na vengi wa Equity. Wa kelĩ wa matukũ 25 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel kũng'ethanĩsya na vengi wa KWFT. Wa katatũ wa matukũ 25 twĩ Matuu Tala House kũthengeanĩa na vengi wa Equity. Wa kana matukũ 27 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova ya mbee, room number 54. Wa katano matukũ 28 twĩ Machakos Complex Inn vakuvĩ na Rafi Supermarket, na wa thanthatũ wa matukũ 29 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeanĩa na 3Ds Hotel flyover-nĩ ya Yellow. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Ene nthĩ ma Kyambo, wodinĩ ya Mĩgwanĩ, Mwingĩ ũthũlonĩ wa sua, nĩmakũlya silikalĩ ya Kitui yĩkĩĩthye kana sivitalĩ mũnini wa Kyambo nĩwongelwa ndakĩtalĩ nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana nĩmeethĩwa maikwata ũiiti kĩla ĩvinda ĩtina wa sivitalĩ ũsu kwĩthĩwa na ndakĩtalĩ ũmwe. Ene nthĩ aa maineena kavindanĩ kala meĩvikĩte kĩkalonĩ kya kũnewa mũradi wa kũetewa matangi elĩ ma kĩw'ũ sivitalĩnĩ ũsu, ĩseso ĩla yatongoew'a nĩ MCA wa ward ĩsu, Harrison Malũki. Lina Mũsangi ena livoti ĩĩ. Maũneenea na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaweta kana sivitalĩ ũũ ta wĩthĩawa ne ũtethyo ndũanĩ ĩĩ, kĩĩ makũlya serikali ya kaunti ya Kitui ĩvikĩe na kũwĩĩa. Nĩtwonete ũtethyo mũnene kuma nayo, nũndũ oyu ve na ndawa, na ala akũũ maitũ ma vandũ oyu mĩw'anĩ, kana kũndũ kũla kũngĩ maiitĩwa vaa, na ndawa syakwatĩkana kuma kwa ngavana. Mĩw'anĩ sivitalĩ ĩyũaĩlwa, ĩĩ nĩyaĩlawa, na twĩthaa mathĩna, na community ĩna mũvea mũnene kwa serikali, nũndũ wa kwĩthĩa mala maendee kũla kũngĩ nao nĩ kwĩkwa, lakini yu twenda ũtethyo wa, nĩtwakwata matangi ala maetwe nĩ mheshimiwa, na wĩtha wĩ ũseo, nũndũ ve mũvango ũla ũngĩ wa kwiia mpaka iĩwa, wĩthĩa nĩ ũseo nĩ kana wĩthĩe nake ndakĩtalĩ e vaa, na maĩla ĩ vaa ya mwene nthĩ, nao nĩasũvĩĩka. Kilomita mbingĩ, twendaa, yani ndakĩtalĩ ũyũ twamwĩta kũtukie, nĩũka. Twĩendaa mũno. Kĩla kĩngĩ twĩ nakyo nĩ thĩna mwingĩ. Ndakĩtalĩ witũ nde na kĩvĩla wĩkalĩla. O naitũ twoka tũneenaa tũũngamĩte. Kwa ũndũ ũũ, nĩtũvoya ndakĩtalĩ witũ mũno mũno akwate kĩvĩla wĩkalĩlaa na community twoka tũkwĩkalĩla. Twĩona twĩ vaseo mũno ĩla twĩ na sivitalĩ yitũ, sivitalĩ ĩte na fence, na ĩtũendee nesa, na nĩtũkwenda ithyĩ tũvenzwe sivitalĩ ũno witũ. Nĩ ketha twĩthe twĩ vaseo. Ĩngĩ nĩmakũlya serikali ĩĩ ĩvikĩe kũmongela ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ ũũ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana ũiiti nĩwaĩlangw'a. Nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa kũvika, na nĩtũiitĩtwe nesa, na no tũkwenda kwongela ndakĩtalĩ ũngĩ nũndũ ĩla wĩthĩawa na vata wa ũthi vandũ, tũyĩthĩaa twĩ na mũndũ wa tũiita. Kwoou nĩtũkũmwenda, na nĩ mũvea mũno nũndũ o na mũthenya ũla yambĩĩiw'e neethĩiwe mũndũ wa kelĩ ũvaĩte. MCA wa wodi ĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Harrison Maluki, kavindanĩ kala evikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana nũkũĩkĩĩthya kana ũkũlyo wa ene nthĩ nĩweanĩa. Kũka kũnengane matangi kana kũ launch, kũ install matangi ala mananenganiwe nĩ kwondũ wa kĩw'ũ sivitalĩnĩ ũno wa Kyambo. Na nĩ sivitalĩ ũtethasya mũno andũ ma area ĩno ya Kyambo, na wasisya nĩ sivitalĩ ĩtailye nesa, nũndũ wasisya nĩkwenda fence, kana nĩkwenda kwiĩwa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa at least syĩndũ ila syĩ vano sivitalĩ nĩsyethĩa syĩ secured. Na nyie ta MCA wa kĩlio kĩno kya ward ya Mĩw'anĩ, nĩ kĩndũ ngwosaa na wĩto mũnene nĩ kenda wĩse kwĩthĩa andũ ma Kyambo nĩmatetheka na nĩmakwata fence wa sivitalĩ ũno. Ta ũla wakũlya contractors ala meũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ vamwe na wodi kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ ya Kitui mekĩĩthye kana nĩmathũkũma mwene nthĩ kwa ũĩkĩĩku nĩ kenda mĩradi ĩĩ ĩkavikĩe kũmatetheesya. Katika wodi ya Mĩw'anĩ, mahakikishe kana nĩmathũkũma wĩa mũseo, nĩkwĩsa kwĩthĩa mawĩa ala mothũkũma nĩmakũtethya ene nthĩ maitũ ma kaunti ya Kitui, na ti Mĩw'anĩ ve voka. Kĩla contractor w'onthe wĩnewe wĩa katika kaunti yitũ ya Kitui, o ũndũ ngavana witũ Doctor Julius Malombe ũmatavĩtye, nĩmathũkũme wĩa mũseo, nĩkwĩthĩa syĩndũ ila moseũvya syĩtiwa syũthũkũma andũ maitũ ma kaunti ya Kitui, na ithyĩ twĩthĩa na mathĩna o namwe namo, as long as nĩmothũkũma wĩa mũseo kwa nũndũ BQs ila manengetwe sikwasya. Nĩtũkũlya pia county government yitũ nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwongela matakĩtalĩ katika masivitalĩ maitũ. Ĩvinda yĩla ndakĩtalĩ wethĩa atevo, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ mekũthĩna, mekũlya meĩtwa nũũ. Kwoou. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Malombe kwĩ ũmũnthĩ nĩwavingũa mawonany'o ma ũĩmi ala malika mũthenya wa kelĩ kĩwanzanĩ kya Ithookwe kya Ngwĩthya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ, vala ũtalo mũnene wa ene nthĩ weeyumĩlya kĩwanzanĩ kĩu. Ngavana Malombe aineena ĩtina wa kũvingũa mawonany'o asu, nĩwaweta kana kĩlelo kĩnene kyamo nĩ kũtetheesya aĩmi na ene nthĩ kũkwata ũmanyi wa nĩma ya matukũ aa, vamwe na mawalyũku ma nzeve ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Onesmus Kyalo nũkũelesya. It is now my honor and privilege to declare the Kitui County Show and Trade Fair 2023 officially open. Thank you. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩ ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso ya kũvingũa mawonany'o ma show ya ũĩmi ya Kitui, na ĩla ĩnambĩĩe mũthenyanĩ wa ĩyoo nthĩnĩ wa kĩwanza kya mawonany'o kya Ĩthokwe, kĩla kĩ Kyangwithya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui kya katĩ wa kauntinĩ ya Kitui, mawonany'o ala makũendeea mũvaka vau mũthenyanĩ wa ũnĩ. Malombe aineena na ĩkomano nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kũtũngĩwa kwa show ya Kitui waĩ watho wake kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Kitui kavindanĩ kala wetasya kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩno, aiweta ĩno nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya ũĩmi kauntinĩ ya Kitui. Kĩndũ kĩmwe katĩ ka syĩndũ ila twamwathie tũkĩmwĩtya kula nĩ tũkathayũũkya kana tũkafufua kana tũka revive the Kitui County Agricultural and Trade Fair. O na wĩ o vo, ngavana nĩwaweta mawonany'o ano ta makũvikĩa na kũsomethya ene nthĩ nzĩa kĩvathũkany'o sya ũĩmi o ũndũ ũmwe na ũtandĩthya no kana kũkĩlya viasala va kauntinĩ ya Kitui. Ĩla twĩ na show ta ĩno, kana ĩla twĩthĩwa na sherehe ta ino, nĩtũkwenda twĩlika kũu kũkũĩwa kũla kũũnyuwa syĩndũ, wĩse kwĩthĩa nĩtũkwona andũ maitũ mosie ibanda, na kwa kweli nĩmeũta syĩndũ ĩtina kana backbone ya uchumi wa Kenya na wa vaa Kitui. Na no mbaka ithyonthe tũĩme. Nyie nasyaa vai mũndũ ũtaĩmaa, ndũnidi kũĩma mũũnda wa eka mbingĩ. No ũĩme ũkĩĩma nesa na wĩ practice climate smart agriculture ila twoona vaya. Ĩngĩ, Malombe nĩwaweta nĩma nĩekavikĩa na kũola mũnyao na nzaa va nthĩ ya Kenya, ĩkũlya ene nthĩ kũatĩĩa nzĩa sya matukũ aa sya ũĩmi, no kana kwongelanga ngetha. Ĩngĩ ayongela kũweta kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui ta yĩna maofisa eanu ma ũĩmi ala matonya kũtetheesya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwa kũmaelesya nzĩa nzaũ sya nĩma ya matukũ aa. Ĩndĩ kĩndũ kĩla kĩnene nĩ kũsoma. Wĩsoma kĩndũ ũtaneesĩ, kĩndũ kya ũĩmi, kĩndũ kya biashara, na wamina kũsoma ũkyasya, "Kĩu nasoma vaa nakwa nĩ ngũi nĩkĩke." Wizara yitũ, ala matongoesye maovisaa maitũ ma ngĩlĩkasa na ma livestock, wĩse kwĩthĩa nĩmaumaalũka meka kĩla kyeekawa naku ĩtina kĩtawa extension agricultural services. Maineena na farmers sitũ na maimony'a ũndũ matonya kwĩka na kũla kũkwendekana ũtethyo ũnenganwe, wĩnenganwe. Nake mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwakathĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwondũ wa kũtũngĩa mawonany'o aya, vala waweta mawonany'o asu nĩ ũkũsĩ mwĩanĩu ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nĩwendeeye. And the work we have seen, you have the right people to work with. Nenda kũkathĩa ministers syaku, ngũkathĩe CEOs syaku, na ma director maku monthe. Wĩa ũla twona siwa na metho maitũ nĩ wĩa mũkũne nesa. Congratulations and well done. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene nthĩ ũtũinĩ wa Kambini, ũla wĩ kĩsionĩ kya Sunza, sub-county ya Kinango, kaunti ya Kwale, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo kumanwa na kũselew'a kwa kũtũngĩwa ngalama yoo ĩtina wa kwathũkĩa waki wa mũlati wa lelũ wa Ndogo Kundu. Ene nthĩ aa meweta kana amwe ma athwii nĩmethĩĩtwe mailikĩlĩĩla ĩseso ya kũtũngĩwa ngalama kwa kũlulutĩkya maovisa mũvĩanĩ wa itheka, kĩndũ kĩla meweta ta kĩthĩĩtwe kĩimathĩny'a kuma mwakanĩ wa 2012. Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Matongoew'e nĩ Riziki Athman, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka kũkwata haki kuma mwaka wa 2012, vala manenganie kĩlungu kya eka 6 kya kĩtheka kya eka 15, vala mathĩtwe kũtũngĩwa ngalama ya kĩmanza kya silingi milioni 52. Mahali huku hizi mashamba ni shamba za adjudication na ni shamba ambazo ni za wenyeji wa hapa, lakini cha ajabu ni kwamba walio hapa wanamiliki hizi sehemu ni mabwenyenye, ambao hao mabwenyenye hatujui waliingia vipi mpaka saa hii. Sisi tumekuwa ni wa kulia, tumezunguka, tumehangaika, tumetafuta, yani, haki itendeke miaka mingi, lakini bado hatujapata suluhisho. Tumetoka hapa, tumeenda mpaka Nairobi DCI, tumekuja, tumeenda Kwale kule, tumehangaika, lakini bado hali haijakuwa shwari, na tungeomba serikali kama inaweza ikaingilia kati, ili na sisi tupate haki yetu. Ndiyo ya fidia tuliandikishwa kwamba tukapewa zile ardhi, lakini sasa mshangao ni kwamba hatujalipwa kwa sababu hapa ni pa mtu. Yu mĩsyĩ 300 ũtũinĩ ũũ wa Kambini kũvikĩa yu mayaaĩsa ũtũngĩwa ngalama ĩtina wa ĩtonga kũlikĩlĩĩla kĩĩ na kũkengana kana kĩsio kĩu kya kĩtheka kyaĩ kyoo, vala ene nthĩ aa makũelesya kana nĩmethĩĩtwe maithĩnĩka kũkwata haki. Ploti ya pili ina guriro. Ploti ya pili imechukuliwa hawa madada zetu ambao wana ploti hii ya hapa, wakapewa hiyo ploti ya pili kutoka hapa, na ambayo ilikuwa ni ploti moja ya 1164. Hiyo ikapewa hawa madada. Ilipofika ile ploti ya tatu, tukashangaa ile ploti imekuwa ni ya guriro. Sasa tukajiuliza, Mwarabu aliingiliaje katika hii ploti? Hatukujua. Tunashangaa, kwani kuliendaje mpaka sasa title ambao ni ya family, ambao ni ya adjudication, inakuwa inaingizwa mtu pasi na sisi wenyewe kujua? Hivi sasa habari tulionao ni kwamba guriro tayari ashalipwa hiyo milioni 28. Ili hali hao wenyeji hata mtu kupata milioni 5 imekosekana hapa. Tunajiuliza, kwani kunaendaje? Hawa watu wa NLC walikuja hapa kutuua au walikuja hapa kutujenga? Ene nthĩ aa nĩmakũweta kana lelũ ũũ wa Dongo Kundu waakiwe ĩũlũ wa makavũli ma endwa moo na mĩtĩ yoo ya matunda na ĩla mavandĩte yĩvo mĩnathi na mĩsungwa kũtemangwa na kũvikĩa yu vaiĩ ngalama maaĩsa kũtũngĩwa. Tunataka hii ni sehemu ya Kwale. Gavana Mama Achani mstahiki, wewe ni mchapakazi. Ikifikia maswala kama haya, tembea wewe mwenyewe. Ulikuja juzi pale bandarini Tsunza, leo rudi hapa uangalie kilio cha watu wako. Watoto wengi wa shule sasa wamebaki nyumbani kwa sababu watu walikuwa na matarajio makubwa kwamba hii barabara ikipita, kila mmoja mtoto wake ataenda shule nzuri na asome na yeye mwenyewe maisha yatabadilika. Barabara imepita pale, mnaona ni makaburi yale, kuna watu wamezikwa pale, hatujalipwa. Shamba ndio hili limevurugwa, mimea imekatwakatwa, minazi, michungwa, yani kila aina ya mimea ambayo tulikuwa tumepanda mahali hapa yote imekatwakatwa, lakini hatujalipwa. Tunahitaji tulipwe, lakini hatujalipwa, hatujapata haki yoyote. Haki tunayoitaka ni kwamba serikali iingilie kati, atume kama ni surveyor wa serikali, waje mahali hapa, waje waangalie hizo title. Maanake zingine hata zimebadilishwa, unakuta mwingine hata amejibandikiza, ameforge masignature, ameforge vitu vingi, mapicha ya watu, amejieka yeye ni kama mrithi wa hizi shamba, na sisi wenyewe hatujapata lolote, maanake sisi ndio wazaliwa wa hapa. O na wĩ o vo, mũneeni wa silikalĩ Hussein Mohamed nũnawetie kana kĩlungu kya 77 ĩũlũ wa 100 nĩkĩtũngĩtwe ngalama kũvikĩa yuyu. Aweta kana ala matialĩte nĩmaendee na kũthĩnĩkĩwa nĩ nzama ya itheka vaa nthĩ ya Kenya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Musee. Na mũthya nĩ kana aĩmi ma matunda nĩmakũlw'a kũkĩlangya ũĩmi na kwongela ũsyaĩthya wa matunda nĩ kana kũkita nzaa na kwongela ũkwati. Ũkũlyo waumw'a nĩ MCA wa ward ya Matu, Judas Mbili Ndawa, kavindanĩ kala ũkũneena na ngwatanĩo ya aĩmi ma matunda kuma Yatta na Masinga kĩsionĩ kya Matu nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwambĩĩsya kũthia matunda kĩthiinĩ kĩla kĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũla kwĩ aĩmi asu. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Aĩmi ma matunda Yatta na Masinga nĩmekwatiw'a kwĩtha na ũunĩko ĩtina wa kĩthii kĩla kĩnenganĩtwe kwoo nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kya kũthia matunda, na kĩla kĩ kĩsionĩ kya Matu kwambĩĩa kũthia. Tũkwatanĩte andũ mbee wa 800, tumĩte kuma Katangi mpaka Ekarakara, Ikombe, tũkavĩte area nene, na county government, gavana witũ, Mheshimiwa Wavinya, kwĩsĩla nthĩnĩ wa mũradi wa ASDSP, nĩmatũnengete mashine sya ũseũvya kĩw'ũ, sya ũseũvya matunda, manyanya, mavavaĩ, maembe na pawpaw na watermelon. Kwoou twĩna mũtambo ũtonya kũ add value to our produces. Tũketha tũtonya thũkũma 24/7, nũndũ tũketha all the season, year in, year out. Ũmũnthĩ tũendee na test run mũtambo ũsu, na wonekana ũtonya ũthũkũma nesa. Kũthia matunda, ũtonya ũthia matunda tani, lita 200 kwa ĩsaa. Kwoou tũketha tũtonya ũthia matunda maingĩ. MCA wa Matuu Judas Mbilindawa eweta kũvingũa kwa kĩthii kĩĩ ta kwĩkwatĩw'a kũkĩlya ũkwati wa aĩmi, o vamwe na kũmanthĩa ene nthĩ aingĩ mawĩa kĩthiinĩ kĩĩ. Na ndya happen that time, ya happen this time. Ũu nĩendaa ũmũkũlya kwa ndaĩa, yu twĩ na vandũ va ũtwaa matunda, atĩ na kĩndũ kya ĩvunia. Na tĩimwĩa yu twende mũũndanĩ tũkaĩme nesa nĩ kenda wĩsĩthya ĩtamina ũvoo wa nzaa. Vaa nĩtũũandĩka andũ. Nũndũ kwĩ andũ ala ĩminu matũma makesa ũthikwa ve ka process. Ve vala makambĩwa makaiawa store, makauma store, makai makathambĩw'a, mathambĩw'a makai makasuiwa vaya, makauma ngii. Makesa ũtwawa ala makathiĩwa, mauma thelathini ĩsu mai masinĩ ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. There is a process. Na ka process ku kĩla vandũ venda. Kwoou nĩenda kũassuria kana andũ maitũ, a very big team nĩkũkwata wĩa vaa kwitũ. Again, economy yitũ ya Matuu nĩyũngũa. Nũndũ at least kĩla mũndũ ĩmwe na kĩndũ kyake kya ũya. Ala mathũkũmie na ala mate matunda. Kwoou yĩmba yĩ nĩ game changer ya this region. Mbilindawa aineena na aĩmi aya, wamakũlya kũkwatana na kũkĩlangya ũĩmi nĩ kana kwongelanga ũsyaĩthya wa matunda. Kĩkamba kyasya, "Ndilingete mbove kalũma, ĩla yĩkaw'a nzũma yĩva? Yĩva? Ĩyambaw'a ta kĩla kĩndũ kĩikwakyo." Lakini yovetwe kalũma makũna ona makũna kĩkũi, ũkethĩa kĩndũ kĩkĩte ata? No kĩkwatene. Kwoou nĩ mũkũlyo kwa ndaĩa, ou mũkwatene ta ĩni. Endai na ũkwatano. Ti ũw'o? Yĩla silikalĩ ya Masakũ, tene nzĩana kwa nzĩa. Sawa? Tĩmũtetheesya vyũ nũndũ wola mũũkũna matunda aa nĩ very sure ala ũvandaa kwaku ndũya ũkamina ĩ weka. Ti ũw'o? Na wola ũtamina ĩ weka ndũĩthya andũ angĩ. Ti ũw'o? Nenda nĩmũkathĩĩe vyũ. Nũndũ wa ũkũna wĩa ũsu mũseo wa ũvanda matunda, kũensure kana andũ maitũ nĩmaya matunda fresh. Tĩkaekaa ũetewe maumĩte kũndũ tĩtesĩ, manaĩmawa nũũ, manatusawa nũũ, na manekanĩwa ata mokĩte. Ti ũw'o? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Masau. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na wikendi ya kwaĩla na kwĩyoo kĩseo. Tiwa nesa.